Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Фермертимӕ фембӕлды хатдзӕгтӕ. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕрдзырдта ацы къабазы актуалондӕр фарстытыл ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны уавӕртыл. Сӕ нысан у цифрӕйон трансформацийы къахдзӕфтӕ сбӕрӕг кӕнын. Республикӕйы хицауады органтӕн уыд Уӕрӕсейы ӕххӕстгӕнӕн хицауады информацион технологитӕ ӕмӕ системӕты центры басгӕрстытӕ. Оперон зарӕггӕнӕг Джиоты Вероникӕ ӕрцыд фыдохы мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Президенты хӕстӕ хӕсгӕ Хъамболты Марат фӕндон бахаста, цӕмӕй саразой ахӕм структурӕ, цӕмӕй ӕххуыс кӕна республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон продукци уадзыныл чи кусы, уыдонӕн. Фембӕлдӕн уыд Хуссар Ирыстоны фермертимӕ, ӕрдзырдӕуыд ацы фадыджы актуалондӕр фарстытыл ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Хъамболты Марат йӕ телеграм-каналыл куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фембӕлд уыд неформалон уавӕры ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн диалог рауад ӕргом. Райдианы фембӕлдӕн уыд официалон мадзалы хуыз, фӕлӕ Хъамболты Мараты инициативӕ фӕивдӕуыд. Бахатыд массон информацион фӕрӕзтӕм, цӕмӕй сӕ ныууадзой хицӕнӕй ныхасгӕнгӕ. Фермертимӕ ныхас рауад ӕргом. Ӕнӕбацӕттӕгонд раныхӕстӕ ӕмӕ протоколон формулировкӕтӕй. Ӕнӕ камерӕтӕй аныхас кодтам хъӕрмуд уавӕры, паддзахад цавддуртӕ цы фарстатӕ ӕвӕры ӕмӕ цы феххуыс кӕнын кӕм хъӕуы, уый фӕдыл банысан кодта Хъамболты Марат. Зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр ахӕм форматы ис рабӕрӕг кӕнӕн ӕцӕг проблемӕтӕн. Сӕйраг зындзинӕдты хсӕн фермертӕ банысан кодтой техникӕ ӕмӕ ифтонггӕрзты, продукци ӕмӕ хӕдзарон цӕрӕгойты ӕрласын, документтӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ паддзахадон арӕныл ахизын. За последние годы и за последние десятилетия Южная Осетия находилась в стагнации в области сельского хозяйства и агрария в целом. Будущее Южной Осетии за сельским хозяйством, за туризмом. У нас будет более простая связь с Северной Осетией, с Россией. Хъамболты Марат банысан кодта, фермеры хӕс кӕй у зӕххы куыст ӕмӕ хӕдзарадимӕ архайд, йӕ тыхтӕ ма хъуамӕ хардз кӕна бюрократиимӕ тох кӕныныл. Уый нысанӕн фӕндон бахаста республикӕйы сӕрмагонд структурӕ саразын, кӕцы йӕ хъус дардзӕн хъӕуы хӕдзарады рауагъдадмӕ, ӕххуыс кӕндзӕн логистикӕйӕн, юридикон фарстыты ӕмӕ Уӕрӕсейы ведомствотимӕ ӕмгуыст кӕнынӕн. Хицӕн хъусдард здӕхт ӕрцыд кадрон фарстытӕм. Хъамболты Мараты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты зондджын агрономтӕ, ветеринартӕ, технологтӕ, специалисттӕ. Уыцы хъуыддаджы ӕнӕмӕнгыл банымадта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хъӕуы хӕдзарады фӕдыздӕхӕн активонӕй райрӕзын кӕнын. То, что касается сельскохозяйственного направления, обязательно нужно совершенствоваться. У меня, кстати, базовое образование сельскохозяйственное. Предлагаю вот сейчас я спущусь туда ближе к вам, и мы поговорим по всем вопросам, которые есть. Хъамболты Марат банысан кодта, ныридӕгӕн бындур ӕвӕрд кӕй ӕрцыд рагондӕр проблемӕтӕ иу аскъуыддзаг кӕнынӕн, кӕцы баст у Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты рӕттыл. Уыдон аххосагӕн бирӕ азты къуылымпы кодта хъӕуы хӕдзарады райрӕзт, экономикӕ ӕмӕ туризм. Ныр нӕ хӕс у адӕмӕн бакусыны фадат радта сӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Хуссар Ирыстоны фидӕн бирӕбӕрцӕй баст у хъӕуы хӕдзарад ӕмӕ туризмыл. Ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕнты уынаффӕтӕ хъуамӕ ист цӕуой ӕрвылбон дӕр зӕххыл чи кусы, уыдонимӕ. Четхъуты Регина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат фембӕлд мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой, чи фӕмард, уыцы офицерты рухс ном, ӕркастысты персоналы куысты уавӕртӕм, казарматӕм, дӕлхайады техникон ифтонггӕрзтӕм. Бӕстондӕрӕй Чертхъуты Регинӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат 2000 азы августы хӕсты мадзӕлтты хӕдразмӕ фембӕлд республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы Хъамболты Марат банысан кодта ацы дӕлхайы сӕрмагонд нысаниуӕг Хуссар Ирыстонӕн. Йӕ хӕстонтӕ кӕддӕриддӕр уыдысты ӕппӕты зындӕр кӕм уыд, уым, банысан кодта уый ӕмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ОМОН-ы кусджытӕй бирӕтӕ сӕ цард радтой республикӕ хъахъхъӕнгӕ. Я горд сегодня находиться рядом с вами. Для Южной Осетии ОМОН – это особое подразделение. Я хорошо знаю историю, хорошо знаю историю Южной Осетии, всей Осетии. Сегодня то, что мы здесь находимся, это не случайно. Мы выживем в одном случае, если мы будем вместе. На юзе надо на тех. Можно? Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг ма банысан кодта, абон ОМОН-ы кусджытӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы сӕ хӕс намысджынӕй кӕй хӕс кӕнынц, уый. Балцы рӕстӕджы кад кодтой, чи фӕмард, уыцы офицертӕн, ӕркастысты персоналы куысты уавӕртӕм, къазарматӕм, дӕлхайады техникон ифтонггарзмӕ. Здесь как минимум уже символика должна быть. Добротно, добротно сделано. Вся техника, чтобы была в рабочем состоянии. Боевая техника в боевом состоянии. Особое внимание этому нужно уделить. Особенно то, что касается ОМОНа, все должно быть на особом контроле и полная поддержка. Басгӕрсты фӕстиуӕгӕн Хъамболты Марат загъта, зӕгъгӕ, ис ахӕм фарстатӕ, кӕцыты хъӕуы ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнын. Уыдон скъуыддзаг ӕрцӕудзысты, ОМОН хъуамӕ ифтонг ӕрцӕуа алӕппӕтӕй, цӕмӕй йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕна, ныфс бавӕрдта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Мы закупили полностью резину на всю броню. Да. Точно так же и на БТР. БТР. То есть все обновлено точно так же и в сводном отряде быстрого реагирования. Вы сказали, на каждую машину минимум по 50 тысяч нужно? Тысяч. Да. Это нужно делать быстро. Это нужно делать быстро, потому что много разной информации, а мы должны быть боеспособные. А то, что касается ОМОН, это в первую очередь. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинад чи хъахъхъӕны, уыдоныл тыхсын кӕуыд ӕмӕ баззад нӕ куысты приоритеттӕй сӕ иу. Уымӕй бӕлвырд кӕны паддзахады фарсбалӕуд барадхъахъхъӕнджыты фарсмӕ. Четкоты Регина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат кусӕгон балцы уыд Ленингоры районы рынчындоны ӕмӕ йӕ хӕслӕвӕрдӕй иу боны фӕстӕ медицинон уагдонмӕ баластой ног тагъдӕххуысы машинӕ, фехъусын кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады пресс-службӕйы. Йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы уый сбӕрӕг кодта рынчындоны эксплуатацион уавӕртӕ ӕмӕ коллективимӕ ӕруынаффӕ кодта проблемон фарстытыл. Сӕ иу уыд тагъдӕххуысы машинӕйы цухдзинад. Абон Ленингоры рынчындонмӕ ӕрбаластой ног тагъдӕххуысы машинӕ, кӕцы дзуапп дӕтты нырыккон стандарттӕн. 5 числа Ленингорскую больницу посетил Марат Аркадьевич. Коллектив больницы пожаловался, но на нехватку автотранспорта скорой медицинской помощи. Была доложена проблема, в связи с чем нам сегодня выделена машина. От лица населения Ленингорского района и от коллектива выражаю огромную благодарность за помощь и за внимание. Хуссар Ирыстоны бирӕ курдиатджын ӕмӕ ӕнтыстджын адӕймӕгтӕ ис, кӕцытӕ ныртӕккӕ цӕрынц ӕмӕ кусынц Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты, ныффыста йӕ телеграм-каналы президенты хӕстӕ хӕсгӕ Хъамболты Марат, зындгонд оперон зарӕггӕнӕг Джиоты Вероникӕимӕ фембӕлдӕн хатдзӕгтӕ аразгӕ. Уый райгуырд Цхинвалы ӕмӕ ссис йӕ рӕстӕджы зынгӕдӕр оперон зарӕггӕнджытӕй иу. Фӕлӕ кӕмфӕнды куы уа, уӕддӕр никуы рох кӕны йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ацы уӕззау бонты Вероникӕ ӕрцыд Цхинвалмӕ, цӕмӕй уа йе мзӕххонтимӕ. Уый у уӕлдай ахсджиаг мӕнӕн, загъта Хъамболты Марат. Зӕгъгӕ, республикӕйы хъӕуы ахӕм курдиатджын ӕмӕ ӕнтыстджын ӕмзӕххонты зонындзинӕдтӕ, фӕлтӕрддзинад, бастдзинӕдтӕ, хъару. Марат Аркадьевич, дорогой, я очень счастлива быть в этот важный день вместе с моим народом. И я вам хочу сказать, что для меня огромная честь, что вы с нами. И я вам хочу сказать, что я всегда с вами. Спасибо. Спасибо вам огромное. Спасибо вам большое. Выходцы должны приезжать. Конечно. Вот поэтому я Со здесь многими сегодня. состоятельными я уже договорился. Говорит, чем мы можем помочь? Я говорю, Как ничего, здорово. ничего не нужно, восстановите дом своих Помогите. родителей. Правильно. А мы же там жить не будем. Я говорю, а сосед будет охранять его и одно рабочее место. Да. Уже есть несколько человек есть, которые готовы вернуться. Мой дорогой Марат Аркадьевич. Это почин надо продолжить. И мы здесь всегда рядом, дорогой, мы всегда с вами. Не мзӕххон зындгонд оперон зарӕггӕнӕг Джиоты Вероникӕ хайад райсдзӕн фыдохы мадзӕлтты. Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ, не мзӕххон курдиатджын зарӕггӕнӕг Джиоты Вероникӕ ӕрцыд нӕ республикӕмӕ 2000 азы хӕсты мысӕн мадзӕлтты хайад райсыны тыххӕй. Вероникӕ ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕм, цӕмӕй йӕ адӕмимӕ иумӕ ссара, чи фӕмард, уыцы адӕмы нӕмттӕ. Мӕ удӕй ӕнкъардтон, ацы бонмӕ ардӕм кӕй хъӕуы цӕуын, загъта Вероникӕ. Очень сложно было мне приехать, потому что меня ждут мои ученики, которые со всей России приехали. И я даже настолько было сложно приехать, что я в какой-то момент даже сказала, что я не смогу. И ты знаешь, Оксана, я 2 дня не могла спать. Я вот сейчас сегодня разговаривала, как будто это был зов предков. Вот как будто мне говорили, Поезжай, я вот, я тебе клянусь, я не знаю, как это вот объяснить, я не знаю, вот, если бы кто-то рассказывал, я бы сказала, что это неправда. Я сегодня еще говорила, ашу, ашу, вот если по-осетински говорить. Я утром позвонила Грише и говорю, я еду. Джиоты чызг у Хуссар Ирыстонӕй рацӕугӕ зындгонд у йӕ активон архайдӕй культурон царды. Йе рцыд нӕ бӕстӕмӕ у ӕмуддзинады акт ӕмӕ уыцы ӕвирхъау хӕсты амӕттӕгтӕн кад кӕныны нысан. Для любого осетина это такой для нас день скорбный, страшный. И как мы все, каждый, мы вспоминаем это, и для нас это личная трагедия, страшная в истории моего народа. И я очень счастлива, что я сегодня буду с моим народом петь произведение, которое я считаю молитвой и разговором с Господом. И я уверена, что я опять трону сердца своих земляков. Они всегда ждут моего выступления. Ацы боны стӕс азы размӕ райдыдта Хуссар Ирыстоны историйы арф фӕд чи ныууагъта, ахӕм гӕрзифтонг хӕст. Джиоты Вероникӕ йе рцыды нысаныл нымайы, чи фӕмард, уыдоны ном ссарын ӕмӕ трагикон цаутӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын. Как я хочу приезжать в Цхинвал только на праздники. Вот, вот пусть будет на свадьбы, мӕнӕ сывӕллон райгуырди, вот на такие вот хъӕлдзӕгдзинад. Я хочу, чтобы все смеялись. Макуал это ошибон. Мӕ фӕнды мӕ вот чтобы вот, конечно, мы забыть это не сможем, но чтобы никогда в жизни, через столетия нас уже не будет, никогда такой трагедии не было для моего народа. Мӕ адӕмӕн уже молозым, бафӕллади мӕ адӕм. Вероникӕ зындгонд у йӕ рӕсугъд хъӕлӕс ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ зардӕй. Ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕм, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны адӕмы фарсмӕ балӕууа ацы саударӕн бон. Мӕ гыццыл адӕмимӕ мӕ фӕнды мӕ уын, тынг мӕ фӕнды мӕ кӕд, если мой голос как-то сплотит, как-то немножко вас порадует, мӕ бон ӕндӕр ницы у, мӕ бон фылдӕр куы но я, пока я жива, я хочу для вас петь и радовать вас. 2010 азы цы уӕззау хӕст уыд, уый байста бирӕ наххос адӕмы. Хуссар Ирыстон фидар фӕлӕууыд ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕххуысӕй знаджы амӕттаг нӕ фӕци. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. 2010 азы 7 августы гуырдзиаг агрессортӕ стыркалиброн артиллерийӕ райдыдтой ӕхсын Хуссар Ирыстоны. Ӕвдӕмӕй ӕстӕм августы ӕхсӕв, ӕвӕццӕгӕн, у ӕппӕтӕй зӕрдылдаринагдӕр. Знаг бырста Цхинвал сисынмӕ. Алыхуызон уӕззау нӕмыджы хъӕр арыдта Хуссар Ирыстоны къуымтӕ. Бӕрӕг уыд, хӕст кӕй райдыдта. Фыццаг мӕрдтӕ ӕмӕ цӕфтӕ уыдысты Уӕрӕсейы фидауынгӕнӕг тыхтӕй. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Бязарты Стеллайы репортажы. 2010 азы ӕхсӕв 7 августӕй 8 августмӕ Хуссар Ирыстоны истори ӕнустӕм фӕдих кодта ивгъуыд ӕмӕ фидӕныл. Гуырдзиаг артиллерийы фӕцӕф фынӕй Цхинвал ӕмӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты базӕтыл бирӕтӕн уыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Фӕлӕ уый зӕгъӕн нӕй Уӕрӕсейы Хуссар хайы ӕфсӕддон къухдариуӕгадӕй. Цы цыд фыццаг сахатты Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зылды штабы ӕхгӕд дуӕртты фӕстӕ? Куыд хаст цыдысты мингай адӕмы чи фервӕзын кодта, уыцы уынаффӕтӕ? Махӕн нӕ бон ссис ныффыссын эксклюзивон интервью уыцы операци чи координаци кодта, уыцы инӕлар Сергей Макаровимӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ӕфсӕддон-политикон уавӕр куы фӕкарздӕр, уӕд ӕрвылбон дӕр уавӕр кодта ӕндыгъддӕр. Уӕрӕсейы Федераци зыдта, Гуырдзыстоны йӕ ныгуылӕн куратортӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕстмасштабон хӕстон агрессимӕ кӕй ӕркӕндзысты, уый. Куыд зонӕм, хъыгагӕн, ацы сценари сыххӕст. Войска Северо-Кавказского округа, которыми я в то время руководил, в принципе, были достаточно высоко подготовлены и организовывали взаимодействие с миротворческим контингентом, который выполнял задачи на линии разделения вооруженных сил Грузии и Южной Осетии. В Осетии, надо сказать, что руководство республики провели очень большую работу по мобилизации добровольцев и формированию подразделений вооруженных сил Южной Осетии. Тогда, насколько мне не изменяет память, было сформировано помимо управления Министерства обороны, разведывательного управления, еще 10 стрелковых батальонов в каждом из районов Южной Осетии. Хӕстон архайд райдыдтой уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг базӕмӕ масштабон ӕмӕ нысанмӕздӕхт бабырстӕй. Нӕ республикӕйы дислокацигонд ӕфсӕддонтӕм бабырст ӕхсӕнадӕмон мандаты бындурыл Гуырдзыстон ныххахх кодта уӕвӕг дипломатон бадзырдтытӕ. Уӕрӕсе фӕрсырдыгӕй нал фӕкаст йе фсӕддон базӕтӕ ӕмӕ сабырад цӕрджытыл Гуырдзыстон ӕгъатыр хӕстӕй куы рацыд, уӕд домдӕуыд ӕвӕстиатӕй дзуапп раттын. Уый фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы къухдариуӕгад рахаста карз уынаффӕ. Сӕйраг нысан агрессоры тыхы руаджы сабырадмӕ ӕркӕнын ӕмӕ республикӕйы сабырадӕн бындур ӕрӕвӕрын. Части соединения 58-й армии, преодолев Рокский перевал, вошли в направлении Джава, Тамарашени, Цхинвал. И к утру 9 августа они вышли на исходные рубежи. Из исходных районов выдвинулись, обходя Цхинвал, занятый противником с востока и запада, вышли на административную границу Южной Осетии. Но поскольку вооруженные силы Грузии к этому времени еще были боеспособны, мы вынуждены были начать их преследование в направлении города Гори и в последующем в направлении Тбилиси. Когда до Тбилиси оставалось там около 20 километров, вооруженные силы Грузии полностью были деморализованы и, по сути дела, бросив вооружение, технику, уже покидали свои позиции, переодевались в гражданку и оставляли место своей службы. Я не знаю, как вели себя там их военачальники, но личный состав, сержанты, солдаты, офицеры, которые попадали к нам в плен, выглядели, скажем так, достаточно убого. Инӕлар Макаров сӕрмагондӕй банысан кодта Хуссар Ирыстоны хӕстонты хъӕбатырдзинад. Уыдон сӕ цард хастой нывондӕн, фӕлӕ ныфсхастӕй урӕдтой знаджы, уырыссаг ӕфсӕдты ӕрцыдмӕ. Кӕд ирон ӕмӕ гуырдзиаг тыхты масштабондзинад кӕрӕдзимӕ абарӕн нӕ уыд, уӕддӕр. Горӕт хъахъхъӕнджыты ныхмӕ спайда кодтой уӕлдӕфон авиаци ӕмӕ артиллерийӕ. Цхинвалы алы фӕзилӕн, алы хӕдзар дӕр ссис хӕстон галуанау. Инӕлар Макаров зӕгъы, зӕгъгӕ, ирон ӕфсӕддонты фӕразондзинад ӕмӕ фердӕхтдзинад къуылымпы кодта знаджы архайд ӕмӕ сын хӕлдта сӕ фӕндтӕ горӕт ӕвӕстиатӕй бацахсынмӕ. Надо подчеркнуть мужество и героизм подразделений вооруженных сил Южной Осетии. Мобилизованные подразделения вооруженных сил Южной Осетии вышли в районы, отражали нападения, но силы были явно неравны, поскольку вооруженные силы Грузии обладали и большей огневой мощью, и широкой возможностью маневра, и использовали в том числе и основы ведения боевых действий, воспринятые ими от их кураторов НАТО. Сергей Макаров 2008 азы августы операцийӕн ӕнтысынӕй кӕй разамынд кодта, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Сыгъдӕг Георгийы номыл цыппӕрӕм къӕпхӕны орденӕй. Уӕрӕсейы ног историйы уый уыд фыццаг хатт. Абон бирӕ азты фӕстӕ инӕлар фидарӕй зӕгъы, Уӕрӕсейы ӕфсад кӕй сӕххӕст кодта йӕ хӕс, ӕнӕхъӕн нацийы бахызта скуынӕг кӕнынӕй. К сожалению, нельзя вернуть погибших героев Южной Осетии, Абхазии, нельзя вернуть погибших героев, офицеров и солдат Северокавказского округа и воздушно-десантных войск. Россия показала свою твердость в поддержании своих союзников и обеспечила, скажем так, сохранность жизни и здоровья населения Южной Осетии. Мы благодарны им за теплый прием и одновременно ощущаем братскую поддержку, в том числе и в ходе выполнения специальной военной операции на территории Украины, когда подразделения и добровольцы Южной Осетии плечом к плечу с солдатами и офицерами Вооруженных сил Российской Федерации завершают разгром неонацистов. И, в принципе, мы твердо уверены, что мы правы и победа будет за нами. Фондзбонон хӕст арф фӕд ныууагъта историйы, фӕлӕ афоныл райсгӕ карз мадзӕлттӕй тӕпп ӕвӕрд ӕрцыд ацы бирӕазон конфликтӕн. Азты фӕстӕ ӕфсӕддон историктӕ бӕстонӕй радзурдзысты ӕмӕ ныффысдзысты ӕфсады змӕлды ӕмӕ тактикон маневрты фӕдыл. Фӕлӕ Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зылды командӕгӕнӕджы мысынады ӕмӕ ацы зӕххы историйы ӕнустӕм удыгасӕй баззайдзысты уыцы хуымӕтӕг ирон фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинад, кӕцытӕ ӕппӕты карздӕр сахатты тох кодтой сӕ райгуырӕн зӕххыл. Биазырты Стелла, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Гуырдзыстоны ӕфсад ӕхсӕвы райдыдта масштабон хӕст. Уыцы ӕхсӕв сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты зынгхуыссынгӕнӕн хайады кусджытӕ намысджынӕй сӕ хӕс ӕххӕст кодтой ӕхстыты бын. Ирвӕзын кодтой адӕмы, хуыссын кодтой цӕрӕнуӕттӕ ӕмӕ социалон бӕстыхӕйттӕ. Сӕ хъӕбатырдзинады фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы репортаж. Август 2000 аз Хуссар Ирыстон ис цӕхӕры. Хӕдзӕрттӕ кӕлынц нӕмгуыты комкоммӕ цӕфтӕй. Экстренон службӕты телефонтӕ зӕлланг кӕнынц ӕнӕрлӕугӕ. Адӕм тыхсынц, хатынц, цӕмӕй сын аирвӕзын кӕной сӕ хӕдзӕрттӕ. Ацы арты цӕхӕры зынгсивӕрзты службӕйы ӕфсӕддонтӕ кӕцытӕ уӕд нырма уыдысты республикӕйы мидхъуыддӕгты структурӕйы, арӕзтой арфӕйаг хъуыддаг, цыдысты алы фӕдзырдмӕ дӕр. Бомбӕты бын сӕхиуыл ӕнауӕрдгӕ ӕххӕст кодтой сӕ хӕстӕ. Уый уыд, зӕгъӕн ис, сӕ раззаг хахмӕ рахызт. Горӕты тынг бирӕ пожартӕ уыдис. Ӕрмӕст парламент нӕхӕдтӕ сабур фӕцыди, даже хӕст рӕстӕг дӕр сӕргимӕ, где гуырджи къохаттӕр ма бынӕй дӕр службӕ кодта. Ахӕм стыр зданитӕ ӕмӕ ӕвист корпус дӕр бирӕ пожартӕ уыдис. Ӕфсӕн зӕгъӕм, уӕлдай искӕмӕ дӕр хъӕбӕр сарӕзтам, наоборот, сӕ сӕрмон бирӕ mi гарантия бачи, танката чи кодтой. Афтӕ куыд зӕгъ, мӕнӕ стыр геройтӕ, гӕды ныхас у. Чи архайдта мена шагӕдӕр сӕ ныхмӕ уыд герой фӕуылонысты. Мах куыстон куыст кодтам. Нӕхимӕ куыст, иннӕ бон куыд куыстам, хин дӕр афтӕ. Августы 2000 азы Цоциты Азӕмӕт куыста зынгсивӕрзты ныхмӕ службӕйы хистӕры хӕдивӕгӕй. Ирвӕзынгӕнӕг службӕйӕн уый снывонд кодта 35 азы куыст. Августы 2000 азы уый иннӕ кусджытимӕ уыд йӕ куысты бынаты. Салмадариддӕр горӕты фӕстаг бассейнӕй дус сынцӕрдтам, систам. Варьон минуттӕ не лӕууысты. Уже горӕты читӕ танкатӕ уыдысты, бахӕссӕстӕм мидӕмӕ, махырма дӕттӕ истам, кӕмны фӕлад кодта вибромашинӕ, нӕхимӕ дон нал дикарисна, система нал куыста зонутӕй. Йӕхимӕ фӕвӕрдтам, обстрелтӕ бахаудтой, нӕ машинӕтӕ фӕхуынчъытӕ ис, уырдӕм ссӕвӕн нал уыдис, фӕлӕ горӕты дӕр иууылдӕр систам. 2000 азы 8 августмӕ йӕ хъӕлӕс трубкӕйы уыд стыр ныфс кӕй хӕдзар сыгъд уыдонӕн. Уый уыд Багаты Илона, абон дӕр кусы диспетчерӕй, фӕлӕ ӕдас рӕстӕджы уыцы азтыл дзурын зын у. 7 августы куыстмӕ башыдтӕн. Уӕд райсомӕй нымбӕрстгонд уыдис, что уавӕр уӕззау кӕнджын вӕччигӕн, фӕлӕ афтӕ бынтон сӕттӕн ӕвди адӕймаг, что хабар афтӕвджын, фӕлӕ иу 12 сахаттӕм ӕввахс уже Цъунары хстытӕ уыдис хӕдзӕрттӕм, уырдӕм ацыдыстӕн адӕм. Изӕрырдӕм ӕртымбыл кодтой адӕм дӕр. Куыд уыди уавӕр, уымӕ гӕсгӕ уыди нӕ хайад дӕр. Бирӕ рӕттӕй уыди кӕм хъӕутӕй, Зорӕй дӕр уже загътой ӕхсынчынӕм. Горӕты фылдӕр Мамсуровӕн дӕр уыдис. Ну, кӕрон дӕр районтӕ уыдысты уыдон. Тынгдӕр зыдтой, фӕлӕ мах адӕм нӕ хайад ахӕм нӕ уыд, кӕсырмӕ фӕзивӕг кодтой, куыд гӕнӕн кодта, уыцы ӕхстыты ссыдысты алы ранмӕ дӕр. Уый хъайтардзинад нӕ, уый у нӕ хӕс, къӕмдзӕстыгӕй зӕгъы Илона, ӕмӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, ахӕмтӕн рохгӕнӕн нӕй. Уый у истори, кӕцы хъуамӕ аудгӕ хъахъхъӕд цӕуа ӕмӕ сӕрыстыр уӕм нӕ адӕмы фидар удыхъӕдӕй. Верен зӕгъун мо тӕрсун уый дӕр нӕ уыди, фӕлӕ мӕ куыст зӕгъун сыстон, мӕ куыстёшон усы хъуыды мӕм никуы ссыдис, уый тыххӕй ма нӕ куыст куыд уыдис, афтӕ иууылдӕр уыдыстӕм иумӕ, сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ, мӕнӕ хауттӕй зӕгъун, ӕвӕццӕгӕн бинонтӕ куыд куыст дӕр уыдис, афтӕ кӕрӕдзи нӕуи дӕр тынг ӕмбӕрстой. Ростзагӕ, фыццагӕй афтӕ хорз ӕнхъӕл нӕдӕр уыдтӕн, уый тыххӕй ма ахӕм ӕхстытӕ уымӕй размӕ уыдис иу, фӕлӕ афтӕ. Диспетчерский служба чызджытӕ сӕ сӕрабыл бирӕ ирдӕджы куыстӕн уагъта. Иууылдӕр нӕжургӕ сӕхуыдтӕг босадысты. Вызовтӕ связь куыд кодта, куыд хӕцыдыстӕм, афтӕ иууылдӕр вызовтӕ истам. 2000 азы августы Гуырдзыстоны бабырсты рӕстӕджы нӕ адӕмы иу хай баззадысты горӕты ӕмӕ районты. Уыцы рӕстӕджы сӕ зынгсивӕрзты службӕйы кусджытӕ эвакуаци райдыдтой ӕдас бынӕттӕм, куыстмӕ хызтысты графикмӕ ӕнӕкӕсгӕ. Коллективы ӕнгом куысты руаджы аивӕрзт бирӕ адӕм ӕмӕ сын бахъахъхъӕдтой сӕ фӕллой. Нӕхимӕ машинӕ уагътам, машинӕ, нӕхи дӕр куы службӕ мийаг. Иннӕтӕ машинӕтӕ та ӕххуыс кодтой адӕмӕн, вызов кӕргӕ уыдис, адӕмы кодтам. Уже браттӕ бахӕссысты Гуджаборге, Шанхайрге. Кӕй ма уыди фат ахизӕн, Шанхаймӕ дӕр нал ахӕссыстӕм. Жир машинӕтӕ уыргӕ адӕмы уӕллаг районтӕм кодтам. Абон уыдон хъуыды кӕнынц алы уысм дӕр, кӕцы банкъардтой уыцы уӕззау дуджы. Ӕхстой донласӕн машинӕтӕ, фӕлӕ уӕддӕр хӕццӕ кодтой бынатмӕ, ӕмӕ ӕххуысӕнхъӕл чи нал уыд, уыдон дӕр ирвӕзын кодтой. Нӕ хӕссын модтам, нӕ бон куыд уыдис, афтӕ ноджыдӕр хуыздӕрӕн афтӕ архайдтой. Сӕ хӕс уыдис адӕмы ирвӕзын кӕнын, ӕххуыс кӕнын, арт нымӕг кӕнын, нӕ архайдтам. Сабыр царды дӕр зынгсивӕрзты службӕйӕн ис бӕрнон хӕстӕ. Сӕ сӕйраг куыст зынгсивӕрзтыты ныхмӕ лӕууын ӕмӕ адӕмы ирвӕзын кӕнын. Уыдон нӕ тырнынц хъайтарты кадмӕ, кӕд сын ӕрвылбон дӕр сӕ куысты стыр ӕнтыстытӕ ис, уӕддӕр. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уыцы бонты ӕхстыты бын республикӕйы дохтыртӕ дӕр удуӕлдай ӕмӕ хъӕбатырӕй ирвӕзын кодтой цӕфты. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс кодтой Дзауы районы рынчындоны медицинон кусджытӕ дӕр. Сӕ хъӕбатырдзинады фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, рӕстӕг хосгӕнӕг у, фӕлӕ адӕймаг алы зиан дӕр хъуыды кӕны. Цхинвалы цӕрджытӕн август у маст, хъыджы ӕмӕ мысыны мӕй. Уӕд 2000 азы августы адӕймагмӕ афтӕ каст, цӕвиттон Цхинвал зӕххы цъарӕй фесӕфт. Ӕхсӕв ӕстӕм августы Цхинвал артиллерион ӕхстыты куы бахаудта ӕмӕ йемӕ бастдзинад куы фесӕфт, уӕд Дзауы поселок ссис судзгӕ горӕтӕй алидзын кӕмӕн бантыст, уыдоны исӕн бынат. Дзауы районы рынчындоны дохтыр Хъӕцмӕзты Инал дӕр уыд фыццаг минуттӕй фӕстӕмӕ хӕст йӕ куысты бынаты кӕй рыййӕфта, уыцы медицинон кусджыты чысыл къорды хсӕн. Йӕ зӕрдыл лӕууынц, фыццаг цӕфтӕ сӕм ӕхсӕзӕм августӕй ласын куы райдыдтой, уый. Ахӕм хъуыддаг уыдис мӕ ӕстӕм августы размӕ уӕлӕ фӕсхъӕуты уже Цхинвалы районӕй хӕрдӕм Църуйуылты ластой сӕфтмӕ рынчынтӕ дӕр. Мӕ бирӕ ластой ӕхст адӕм уортеуа, утреуа, хӕултымӕ сӕ цъур ластой мӕ хордӕм ӕрбахордтой. Нӕ бон сын ххуыс кодтам, кӕд нӕ бон уыди, хом гыццыл сын ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ сын исты саразӕм туг фӕлӕууын кӕнынмӕ, исты ахуыйын кӕннод сӕ ӕрвыстам Зӕуджыхъӕумӕ. Уӕд рӕстӕг нымад цыд минуттыл ӕмӕ 40 азӕй фылдӕр дохтыр аталаринголог кӕй у, уымӕ нӕ кӕсгӕ операцитӕ кодта цӕфтӕн. Сӕ буӕрттӕй сын иста нӕмгуытӕ ӕмӕ сын кодта фыццаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Ахъуыды кодтон, мӕнӕ дыууӕ ӕфсымӕр куы рбахаудтой, айдӕн зӕгъын, мӕ джиу уыдис, мӕ лӕг лӕппу, мӕ сӕстылойӕн дӕр иннӕ уыди бӕзен. Зӕнхӕрзы фсымӕртӕ стут, уой, дам. Ӕмӕ тынг ӕхстытӕ чи уыди, йӕ бор иуылдӕр уыди нӕмыгӕй. Мӕ ма куыд сорд уый дӕр нӕ. Мӕнӕ хо зӕгъын иу хатт ма йӕ сины шарм джизо афтӕ ӕхстытӕ уыди мӕ йын фегом ис. Мӕ джы мӕ къух ныттыслон. Мӕ мын журы Нарты рухсагад фервӕзындон мӕ кӕн, лӕгъстӕдон дын кӕндзӕн, дзӕбӕх уыджынӕ кӕсай. Медицинон кусджытӕ сӕ кусӕн бынӕттӕй нӕ хызтысты суткӕгай фылдӕр хатт сын сӕхи бинонтимӕ дӕр бастдзинад нӕ уыд. Хистӕр дохтыр Джигиады Дижаты Фатима Суслоны Суслоновна мӕ ӕз. Уыдис нӕм медсестротӕ. Хом чи аззади, уыны хосӕй хӕудон алчидӕр ӕмбӕхсгӕ никуы ничи кодта. Мӕ лыгъдысты больницон шофертӕ дӕр уыдысты ам. Иу дӕр хӕдзар нӕ бадти. Цалдӕр боны фӕстӕ бынӕттон медицинон персоналмӕ ӕххуысмӕ фӕзындысты волонтертӕ, хӕстон дохтыртӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ. Ӕппынӕдзух ӕндыгъд ӕмӕ экстренон уавӕрты дохтыртӕ ӕвдыстой стыр хъару ӕмӕ хиуылхӕцындзинад. Дыууӕ суткӕ фӕстӕ нӕм ӕрцыдысты уӕртӕ Кабардойӕ медицинон катастроф. Мӕ ахӕм куыст кодтой тыхджын, кӕмӕджы сыхордта слаженная работа. Иуджы шофер иннӕ капельницӕтӕ кӕй хонӕм, уыдоны розе, иннӕтӕ та венойы сидӕр хостӕвазы. Иу нӕм военный солдат ӕрбахаудта дӕ сормыл ма хӕсиди, гыццыл джизойыл мӕ сормыл къах уӕрагӕй дӕлӕмӕ уыдис ӕхст мӕ уӕртӕ Ленинградӕй иу хирург травматолог ирон лӕппу. Мӕнӕн афтӕ бакодта, ома перекись ма дам мын фен, зӕнджи 10%, мӕ дам ӕй раскъӕф, мӕ дам ӕй ахӕццӕ кӕнӕм. Мӕ йыл целлофан скодта, чи зоны, дам, аивӕрза йӕ къах дӕр. Ахӕм хъуыддӕгтӕ уыди. Бирӕ хӕттыты-иу адӕймаджы ныфс асаст, уымӕн ӕмӕ цӕфты фервӕзын кӕнынӕн нӕ уыд уавӕр. Фӕлӕ куы уынай де ххуысы сӕр ӕнӕмӕнг у кӕмӕндӕр, уӕд хъуыддӕгтӕ ссарын, банысан кодта Хъӕцмӕзты Инал. Иу ахӕм случай уыдис, ахӕм бон уыдис, хӕусы восьмой размӕ ластой. Мӕ ӕфсӕддон формӕйы мидӕг уыдис. Мӕ вагӕттӕм бахастой мӕ. Ӕз дӕр мӕнӕ арик-арикомӕ балыгътӕн мӕ. Йӕм кӕсын мӕ уды нал уыдис. Мӕ мын журын сафтӕ йе мбӕлттӕ. Цъыруй ма, дам, жургӕ кодта. Ӕз сын афтӕ зӕгъын, хъыгагӕн, нал и. Адӕймаг сӕры журы улӕфынмӕ, уырдыгӕй ардӕм фӕндагыл сӕфы дихстытӕ уыдис. Нӕ федтон мӕ йӕ риумӕ гуыбын дӕр уыдис. Мӕ нал уыдис мӕ ахӕм уавӕрты уыдыстӕм. Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыд ахӕм моменттӕ, ӕмӕ адӕмы фылдӕр хъуыд медицинон ӕххуыс нӕ, фӕлӕ психологы. 2 мин ӕстӕм азы уыдис зыхы ныхас адӕмы дӕр. Хос дӕр ныхос кӕн, фӕлӕ зыхы ныхас дӕр адӕймаг дохтыры хос нӕ медсестру дӕр. Мӕнӕ ма дӕуӕлхъус санитарка, шофера. Рацыд бирӕ рӕстӕг, фӕлӕ нырма дӕр Ирыстоны хъӕдгӕмттӕ нӕ байгас сты. Адӕмы мысынады нырма бирӕ рӕстӕг уыдзысты уыцы ӕвирхъау бонтӕ. Уыдонимӕ ма уыцы уӕззау сахатты йӕ хъару кӕмӕн нӕ саст ӕмӕ йӕ хӕс дарддӕр чи ӕххӕст кодта, ахӕм адӕмы фидар удыхъӕды руаджы зӕгъӕн ис, цард фӕуӕлахиз мӕлӕтыл. Цоциты Фатима, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы ахуырады министр Лолаты Аслан фембӕлд Цӕгат Ирыстоны хӕххон металлургон институты делегациимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы цы актуалон фарстытыл цыд уынаффӕ, уыдон тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан фембӕлд Цӕгат Ирыстоны хӕххон металлургон институты делегациимӕ. Йӕ сӕргъ ректор Хъамболты Дзамболат, афтӕмӕй. Фембӕлд уыд хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры. Диалогы сӕйраг темӕ уыд иумиаг куысты фӕстиуджытӕ ӕмӕ дарддӕр ӕмгуыстады перспективӕтӕ. Северокавказский горно-металлургический университет, он стал за эти годы для нас родным вузом. Только за последние 2 года порог вуза переступило около 150 юго-осетинских абитуриентов. Мы отслеживаем успехи наших студентов, знаем, что они пытаются, учатся, получают специальность, работают на различных производствах по всей территории Российской Федерации. Министр бузныджы ныхӕстӕ загъта Цӕгат Ирыстоны хӕххон металлургон институты къухдариуӕгад ӕмӕ факультетты сӕргълӕуджытӕн, хуссарирыстойнаг фӕсивӕдӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ республикӕйӕн квалификацигонд кусджытӕ цӕттӕ кӕныны активон хайад кӕй исынц, уый тыххӕй. Я от всей души хочу вам сказать слова благодарности за такое отношение к нашим абитуриентам, к абитуриентам Осетии, нашей общей. И уверен, что и все наши дальнейшие совместные действия будут направлены исключительно на благо нашего подрастающего поколения, на благо граждан Осетии. Банысан ӕрцыд, Цӕгат Ирыстоны хӕххон металлургон институт традицион ӕгъдауӕй кӕй баззад иууыл хъӕугӕдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй, кӕцыйы ӕвзарынц хуссарирыстойнаг скъолаты рауагъдонты фылдӕр хай. Цӕгат Ирыстоны хӕххон металлургон институты ректор Хъамболты Дзамболат ныфс бавӕрдта, университет дарддӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн хуссарирыстойнаг студенттӕн. Очень хороший набор мы провели. Естественно, из Южной Осетии ребята поступили. Поступили очень серьезные, со серьезными знаниями, с серьезными достижениями. Наша задача, естественно, довести их до того, чтобы они стали высококлассными специалистами, нашли свое место в этой жизни. Уый ма банысан кодта, институт кӕй араздзӕн уавӕртӕ ӕнтыстджын ахуырӕн, алыварсон рӕзтӕн, стӕй активонӕй ӕххуыс кӕндзӕн ног иумиаг проекттӕ реализаци кӕнынӕн. Нет ничего в этой жизни худшего, когда молодежь не стремится к знаниям, к познаниям, а это чувство и это стремление у наших братьев с юга, оно еще больше. Очень рады будем видеть и в дальнейшем наше сотрудничество на таком высоком уровне. Лӕмбынӕг ӕруынаффӕ кодтой зонадон ӕмгуыстады фадгуытыл. Мы видим отношение, серьезное отношение к высшему образованию на территории Российской Федерации, особенно к нашему вузу. И нам очень приятно, что наши ряды южан пополняются. Министрады ӕмӕ университеты кусджытӕ ныридӕгӕн иртасынц ӕмӕ аразынц ног нырыккон варианттӕ ӕмӕ форматтӕ дӕргъвӕтин ӕмгуыстадӕн. Уыдон байгом кӕндзысты ноджы фылдӕр фадӕттӕ студенттӕн ӕмӕ ӕрыгон профессионалтӕн. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Мараты амындмӕ гӕсгӕ республикӕйы хицауады органтӕ ацыдысты Уӕрӕсейы ӕххӕстгӕнӕн хицауады информацион технологитӕ ӕмӕ системӕты центры басгӕрст. Сӕ нысан у цифрӕйон трансформацийы къахдзӕфтӕ сбӕрӕг кӕнын. Куыст цӕудзӕн ӕрмӕст электрон лӕггӕдтӕ саразыныл нӕ, фӕлӕ ма уагдӕтты мидӕг процесстӕ сног кӕныныл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. Хуссар Ирыстоны паддзахадон структурӕтӕ рацыдысты сӕрмагонд басгӕрст цифрон трансформациты фарстыты. Ацы куыстытӕ уагъд цӕуынц Хъамболты Мараты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд бадзырды бындурыл Уӕрӕсейы Минцифрӕимӕ. Наша задача это там три кита, это автоматизация госфункций, федеральных госфункций, это связь и это соответствующим образом безопасность информации. То есть мы выстраиваем процессы, которые необходимо автоматизировать ну, по разным ведомствам, по разным сферам. Это и образование, и связь, и промышленность, и наука. Ну, соответствующим образом свою деятельность уже ведем более 30 лет. Собственно говоря, по приглашению Марата Аркадьевича, он нас давно знает, мы давно работали, он в разных предыдущих своих должностях всегда коммуницировали, всегда сотрудничали. Вот приехали помочь расприоритизировать и спланировать работы автоматизации Южной Осетии. Фыццаг этапыл IT специалисттӕ, кӕцытӕн адӕмимӕ ис фыццаг рады контакт. Уымӕ гӕсгӕ номхыгъдмӕ бахаудысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад, ахуырад, социалон хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕндӕр социалон фӕдыздӕхӕнтӕ. Уыдоны руаджы цӕуынц цӕрджыты сӕйраг домӕнтӕ. Специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц ведомствӕты мидӕггагон процесстӕ, цас ӕмӕ цахӕм куырдиӕттӕ цӕуы адӕмӕй, сӕ кар, социалон статус ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ну, первая основная задача, которую Марат Аркадьевич поставил, это развернуть деятельность государственных служащих, деятельность ведомств ближе к людям. Ну, то есть максимально обеспечить комфортный, понятный интерфейс взаимодействия, минимально забюрократизированный. То есть создать так называемую комфортную цифровую среду, чтобы люди могли дистанционно обращаться к сервисам быстро, без очередей, получать соответствующий результат. Это не быстрая работа, она, ну, помимо планирования по всем отраслям, мы обходим сейчас, интервьюируем все ведомства, она требует также еще и планирования, обучения соответствующих и чиновников, и специалистов, которые здесь будут. Иннӕ этапыл ведомствӕты номхыгъд адарддӕргонд ӕрцӕудзӕн. Уырдӕм бахаудзысты ӕдасдзинад ӕмӕ барадон фӕткӕн чи дзуапп кӕны, уыцы структурӕтӕ. Специалисттӕ уыцы иурӕстӕджы нӕ автоматизаци кӕндзысты алцы, фӕлӕ приоритетондӕр равӕрдмӕ гӕсгӕ. Фыццагыл уыцы фӕдыздӕхӕнтӕ цыран адӕмимӕ ӕмбӕлд цӕуы максималонӕй ӕмӕ дзы ис домындзинад лӕггӕдты гъӕд фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнынӕн. Системӕ кусдзӕн иу рудзынджы принципы бындурыл, иумӕйаг онлайн-сервис паддзахадимӕ ныхас кӕнынӕн. Ныртӕккӕ цӕмӕй исты фарст аскъуыддзаг кӕной, уый тыххӕй хъуамӕ бацӕуой цалдӕр ведомствӕмӕ. Иу рудзынджы системӕйы та алцыдӕр уыдзӕн иу ран, сайтыл, науӕд та приложенийыл. Кабинеттыл зилыны бӕсты лӕггӕдтӕ райсӕн уыдзӕн интернеты руаджы. Дзырдӕн справкӕ райсынӕн, курдиат бадӕттынӕн, искӕмӕ хи ныффыссын кӕнын. Документтӕ бӕрӕг цӕудзысты оперативондӕрӕй. Уый уыдзӕн, зӕгъӕн ис, Уӕрӕсейы госуслугиты аналог. Именно такая цель как раз. То есть сделать одну точку входа, ну, чтобы гражданин имел один свой профиль и сразу мог там обратиться по всем своим нуждам. От налогов, образования, здравоохранения и всех остальных. Вот после того, как будет составлен план, мы его приоритизируем, согласуем с администрацией, потом мне надо будет еще эти вопросы согласовать с министерствами. Ну, хотелось бы уже в этом году начинать. Ну, то есть вот отрасль здравоохранения, отрасль образования, то есть начинать. Как пойдет, тут вопрос, насколько восприимчивы будут к этим типовым решениям, которые есть в Российской Федерации, местные чиновники, местные должностные лица. То есть все зависит от того, как они смогут быстро обучиться, как они быстро смогут перестроить свою работу. Куыст цӕудзӕн ӕрмӕст электронон сервистӕ саразыныл нӕ, фӕлӕ ма ведомствӕты мидӕггагон процесстӕ рацаразыныл. Уый нысанӕн специалисттӕ аныхас кодтой министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты минӕвӕрттимӕ, цӕмӕй сын сахуыр кӕной сӕ процесстӕ ӕмӕ функцитӕ, кӕцытӕ домдӕуыдзӕн цифрон форматмӕ ракӕнын. Мы сейчас взяли ведомства, которые ну, имеют наибольшую частотность, извините, я такими словами буду, при взаимодействии с гражданским населением. Понятно, что ведомства еще и внутри имеют свои там задачи с точки зрения коммуникации, но те, которые вот часто обрабатывают соответствующие Мы прошли Министерство здравоохранения, мы прошли Министерство образования, Министерство труда и социальной защиты. Вот были сегодня в социальном фонде, тоже одна из значимых функций. Уже прошли таможню. Комитет связи, наверное. Да, комитет связи прошли. Ну, достаточно большой объем, то есть мы так, ну, как сказать, ключевых, наверное, вот уже сейчас осталось Министерство финансов и налоговая составляющая. Вот. Но там, конечно, фронта по отношению к людям не так много, там юридические взаимоотношения, потому что нужно помимо, ну, как бы, работы на человека, да, создание сервисов для людей, нужно наладить еще и внутреннюю работу. Павел Стариков банысан кодта цифровизаци кӕй домы ӕрмӕст системӕтыл бакусын нӕ, фӕлӕ специалистты бацӕттӕ кӕнын дӕр, кӕцытӕ кусдзысты семӕ. Банысан ма кодта бынӕттон IT-специалистты хорз ӕмвӕзад, зӕгъгӕ уыдонимӕ адзурӕн ис иу ӕвзагыл. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Ӕстӕм августы нӕ республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 20. Дзауы районы бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы 18. Къуайсайы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 17. Ленингоры районы бонӕй 30, ӕхсӕвы 21. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы 22. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.